altar na to. Promise. Pag Doji nakakuha ko altar Doji dito, ka tama. magpapakalbo ako. Kasi Sige na, Holy Week naman eh. Pagbigyan mo na to. Holy Week, tangina. Ayan, ito na, ito na, ito na. Lipat ka, lipat ka private room. Ah, sige, private room. Yan. Kaladbol. Nag-drop na sa'yo yung sanctified na set dyan. Sanctified na armor. Armor pa lang. Armor. Okay, wala pa. Wala pa cape. Cape tsaka weapon, Weapon, wala pa doon. Pero gusto ko din yan. Pero kaladbol talaga. Ah! Sanctified din! Gago! Sanctified yawa. Sanctified! Sa'yo na sanctified. Sabi na sa puta. Sa'yo na mo, gago. Sanctified na puta. Ano ba ba, yawa? Sanctified nga. Putang ina. Kaladbol naman. Baka andyan na yung swerte mo. Yan. Ano to? Ayun, Royal. Sige, gago. Sulit ah. Royal Summer. Iba. Bank mo na yan, Sandro. Bank mo iba. Ayun nga na lang. Bank mo yung iba. Bank muna tayo, bank muna. Bank mo iba. Oh, ibang ko si Bank Alex. muna natin ulit yung mga ano natin. Mga ulo. Mga ulo. Yung mga bagong trap na para Pokemon. Dapat mo yan, i-bank mo yan. Ito pala. Yan Pokemon. Huwag yung sanctified. Tapos gagawa ka ng set, Sandro, sabihin mo, Oo. scramble set. Tapos scramble set. Yung set. Mauulit na Isang set naman. lang, Ito na, sanctified na to. Ay, hindi, gago. Kaladbol. Sabi ko na, Gon. Sabi mo nga dati, Gon, ganda na set ko. Isang sak lang yan. Gago. 3 beses na nangyari sa akin yan, Gon. Gumawa ako set, pareho lang pala, gago. Pag ilan sa akin, pang tatlo. Yung una, sa'yo yun, yung una. May Gago. next. Oh, ano yun? Ayun na, ulo na naman. Uy, gogo. Ano to? Ang pangit. Okay, Parang isa pa, Sandro, altar na yan. Altar of Kaladbol. Altar na yan. Altar na yan. Altar. Pero saan, Gwen? Ba't lang? May armor Black Kitty. Black Kitty. Ganda yan. Legit, ganda yan. Uy, sheesh! Pwede. Maganda yan. CC ata yan siya. CC? Oh, marami na akong Alpha Phantom na hood eh. Ilan ba to? Munti ka na sa altar, 20 ba to? Yung Black Cat, Sandro, maganda yun. Munti ka na sa altar. Alpha. English Alpha, maging Alpha. Ulit, lima na lang. Altar na yan, Sandro. Altar na to. Promise. Pag Doji nakakuha ko altar Doji dito, ka tama. magpapakalbo ako. Sige. Uy, buti na lang. Di joke lang. Asian code. Uy, angas Gogo. Angas. Go. Yung Asian Shokoy. Koy. Pwede. Oo, Shokoy. Shokoy. Pwede. Random set. Sukoy. Madami pa tayong Sige. kulang. Oop, ayun. Puro helmet. Ayun yung mime to eh. Pangit. Ang cute. Parang Pag silver. na-drop ni Sandro yan, Nasaan ba Kalbo dito yung Papakalbo altar? Pag nakuha akong altar of Papakalbo Kaladbol, mapapakalbo ako. Sige, recorded yun Sige. Nasa taas. Taas ba? Recorded yun Narinig niyo yun. Saan ba dito yun? Wala ata dito. Ayun na, Sa container ilalim pala yun, Sandro. pinakailalim. Ilalim ata. Ayun. Ay, baba. Pinakailalim. Nasa taas lang yung Sandro. Baka nasa taas. Pinakailalim. Nasa ilalim ng puting ilaw. Hindi nga. Nasa Nasa taas. kalagitnaan yung Sandro. Like 25% Nasa taas. siguro. Nasa A, letter A. Anong nasa letter A? Hindi naman nata Hindi naman yan alphabetical eh. Taas pa konti. Taas pa. Diyan sa paanan ni Ragnar. Gipa. Sa itlog ni Ragnar. Itlog ni Ni Ragnar. Ragnar. Oo nga, itlog nga. Gago. Itlog Wala ni Ragnar. dito. Sige, taas pa. Ayan. Ayun. Ayan. Di ba? Di ba? Itlog ni Ragnar. Ang ina mo, check mo. Altar of Yan, itlog ni Kaladbol. Ragnar.
Sa itlog nga pala Check mo talaga. yun, no? Itlog ni Ragnar, gago ba? Itlog yan. Natandaan na ni Gon na. Ito, Kaladbolg, tsaka Ragnarok. Ang mag-drop dyan do, so Golden Guardian. Golden Guardian pwede. Putang Royal. Summer. Isang set na ako. Kompleto na. Kompleto na set. Papakalbo na si Sandro, promise. Oh! Kalbo. Fuck you! Magpakalbo, gago. Hindi, joke lang yan. Recorded, Joke ulol. Ulol. Lol. Gago. Nakuha yung Kaladbolg, friend. Kalbo. Gago. Uy, sino nagsabing papakalbo ako? Ikaw. Oy, magpakalbo ka, gago ka. Recorded. Kalbo. Gago, next. Magpakalbo ka na, gago ka. Ang ina mo, nag-drop na yan. Kalbo. Gago, pre. Joke lang yun. Oy. Swerte. Asan yung isa? Sabi ni Sandro. Yung Ragnarok naman, yung Ragnarok. Sabi sa'yo, Sandro, swerte mo ngayon eh. Oh, putang ina. Nakalis tayo. Sis! Ito, Ragnarok naman, Ragnarok. Magpapakalbo na si Sandro. Yay! Eh, gago, hindi ako nagsabi nun. Sandro Kalbo. Oy, ikaw nagsabi nun, gago ka. Sabi mo, Gordon ni Alex. Eh. Ragnarok naman, pre. Ah, wala. Ang ina mo, recorded yun. Tangin na. Recorded, ang ina mo. Kalbo. Sandro Papakalbo. Papakalbo ka, Shit! 3 kami dito, 4 pala. Puta. Kalbo.